Witam serdecznie z Yanji, czyli chińskiej stolicy influencerów. To właśnie tutaj zjeżdżają się różnej maści chińscy influencerzy, żeby robić stąd streamy. Dlaczego akurat stąd? To właśnie zbadamy w tym filmie. Ale to miasto wygląda niesamowicie już na pierwszy rzut oka. W tym filmie zabiorę Was do chińskiej stolicy influencerów, czyli miasteczka Yanji, które położone jest w koreańskim autonomicznym regionie Chin, tuż przy granicy z Koreą Północną. To małe jak na chińskie realia miasteczko przyciąga do siebie influencerów z całych Chin, oferując im bardzo atrakcyjne warunki do streamowania na żywo i nagrywania krótkich, głupkowatych filmików, popularnie zwanych u nas TikTokami. Oprócz słynnej ściany influencerów oraz mnóstwa LEDów, które tworzą dość futurystyczną oprawę miasta nocą i stanowią tło do niezliczonych filmów i zdjęć, miasto ma jeszcze jeden magnes, którym przyciąga do siebie turystów. Zanim jednak przejdziesz do oglądania tego filmu, zapraszam do subskrypcji kanału i zostawienia łapki w górę. Po obejrzeniu tego materiału możesz również podzielić się wrażeniami w komentarzu. Będę bardzo wdzięczny. Chiny to olbrzymi i fascynujący kraj, który w ostatnich latach dokonał olbrzymiego postępu technologicznego. Zapraszam zatem do obejrzenia całej serii filmów z Chin, gdyż rzeczywistość w tym kraju jest całkowicie inna od obrazu, który serwują nam zachodnie media. Yanji nazywana jest trzecią Koreą, czy małym Seulem, z uwagi na to, że zamieszkałe jest w 60% przez etnicznych Koreańczyków. Nazwy ulic czy restauracji są tutaj zwykle w dwóch językach, chińskim i koreańskim. A koreański jest też powszechnie używany przez mieszkańców. Region ten różni się od pozostałej części Chin jedzeniem, kulturą i architekturą budynków. Pod miastem znajduje się skansen kultury koreańskiej, który stał się popularnym miejscem na sesje zdjęciowe. Przyciąga on dziewczyny w różnym wieku z całych Chin. Każdego dnia skansen zamienia się w wielkie studio fotograficzno-filmowe, a w mieście znajdziemy setki lokali, które oferują wynajem strojów i charakteryzację w stylu gejszy. Miasto ma też jednak swoją mroczną stronę. Jest to pierwszy przystanek dla uciekinierów z Korei Północnej, którzy przekroczyli pobliską rzekę Tumen, oraz główny punkt dystrybucyjny nielegalnych substancji, przerzucanych również z Korei Północnej, które dalej są dystrybuowane na całą Azję Południowo-Wschodnią. Historia znów się powtarza. W Chinach jest właśnie ten problem, że ciężko jest znaleźć swój hotel. Znowu zarezerwowałem pokój w takim molochu wielkim, tu jest galeria handlowa, nie wiadomo co jeszcze. Są tu dziesiątki hoteli, pomimo że mam adres nawet po chińsku, tak ludzie chcą pomóc, ale nikt nie wie gdzie to jest. Pamiętam, jak kiedyś szukaliśmy w Shenzhen właśnie hotelu przez kilka godzin, pomimo że wchodziło się po budynku, w którym ten hotel na pewno był, miałem jego zdjęcie. Nikt nie potrafił odpowiedzieć na pytanie, gdzie on się dokładnie znajduje. I dziś sytuacja znów się powtarza. Ale to są Chiny. Dziś mamy chociaż przynajmniej internet, tłumacza, można sobie coś przetłumaczyć, jakoś tam spróbować się dogadać. Kiedyś tego nie było i było naprawdę ciężko. To jest tablica reklamowa hotelu, który zarezerwowałem. No wszystko jest tutaj w hieroglifach. I jest pewność, że on tu się znajduje, ale nikt z ludzi tutaj przebywających w tym budynku nie ma pojęcia gdzie. No, i to jest rebus. A budynek ma 25 pięter, więc nie będzie to proste, żeby go znaleźć. Pytaliśmy w kilku miejscach, nie przyniosło to rezultatu, więc będziemy jeździć po wszystkich piętrach i szukać samodzielnie. I w końcu może się trafi i uda się znaleźć. No i nie da rady znaleźć hotelu, minęła już godzina, jeździmy po wszystkich piętrach, nikt nic nie wie. To są Chiny, naprawdę to nie jest sytuacja, która zdarza się tutaj pierwszy raz, więc polecam rezerwować takie hotele, które mają normalną recepcję, siedzibę i nie jest ich kilkadziesiąt w jednym budynku, bo nie da się znaleźć. Można stracić cały dzień i nie gwarantuje to powodzenia sukcesu. Oczywiście mam numer telefonu, mógłbym tam zadzwonić, ale w żadnym wypadku się przecież nie dogadam, bo nie znam chińskiego.
Mija kolejna godzina, kolejna osoba nas gdzieś prowadzi. Może tym razem się uda. Po wielu perypetiach udało się wreszcie dojść do pokoju. Okazało się, że jedna Chinka zadzwoniła pod numer po prostu właściciela, poznała po zdjęciu, kto jest właścicielem obiektu i udało się wejść. I tak wygląda pokój. Umywalka w przedpokoju. Mamy tu oczywiście zestaw kosmetyków, jest lodówka i to nawet taka pomarańczowa, hipsterska. Sam pokój wygląda dziwnie. Szczerze mówiąc, że nie spałem nigdy w czymś takim. Jest wanna na, no nie, może nie na środku pokoju, ale w rogu. Wystrój taki dość ciekawy. Tu są kamienie normalnie na podłodze, więc boso trzeba uważać. Na środku łoża. Nie ma telewizora, za to jest projektor. Jest miejsce do posiedzenia, stolik do wypicia kawy czy herbaty. Są szlafroki i jest takie tutaj miejsce jeszcze z parasolem jak na Hawajach pod oknem, żeby popodziwiać sobie panoramę miasta. W łazience jest prysznic i toaleta z jakąś chyba też inteligentną, podgrzewaną deską sedesową. Chińczycy sprzątają tyle o ile i tak na przykład w lodówce został chyba czyjś hamburger jakiś poprzedniego lokatora. Ten pokój jest taki nietypowy, dziwny, dlatego że to miejsce, ten wieżowiec, to jest tak zwana Mekka influencerów. Tam na dole w parku znajduje się ściana influencerów i tutaj przyjeżdżają chińscy tiktokerzy z całych Chin. Po co? Nie mam pojęcia, ale zaraz pójdę tam sprawdzić i zbadamy tą sytuację, o co tutaj chodzi. Już wchodząc tu widziałem sporo takich dziwnych, podejrzanych osobników. Można sobie tutaj wynająć nawet w tym budynku na dole i w wielu innych miejscach tradycyjne stroje koreańskie i paradować sobie w nich po mieście, robić transmisję live. Oczywiście teraz pogoda nie jest zachęcająca, więc pewnie nie ma dużo szaleńców, którzy będą to robić, ale myślę, że jakich spotkamy. Nocą dopiero widać, dlaczego instagramerzy, przepraszam, nie instagramerzy, bo tu nie ma Instagrama, influencerzy przyjeżdżają do tego miasta. Zobaczcie, jak tutaj wszystko się świeci na kolorowo. A przypominam, że jest to zapomniane miasto gdzieś na końcu Chin, tuż przy granicy z Rosją i Koreą Północną. Po całym mieście są salony, które specjalizują się w wynajmie tradycyjnych strojów, sukni koreańskich i można sobie taką suknię tutaj wynająć. Są od razu pokoje specjalne do robienia właśnie zdjęć, live'ów i sobie wynajmują tak właśnie Chinki, Koreanki. Są stylizowane tutaj miejsca, w których można robić te live'y. Można sobie też wynająć fotografa, który zrobi nam sesję od razu zdjęciową w takim stroju albo poprosić kogoś, żeby nam porobił telefonem i biznes się kręci. Bo mimo, że jest to dziura na samym końcu Chin, całe miasto miga wszelkimi kolorami tęczy. Wygląda to niesamowicie, a powtarzam, jest to miasto na końcu Chin. Takie małe, bardzo małe jak na chińskie warunki, biedne, ale to, co oni tu zrobili, no wiem, że powiecie zaraz, że to jest kicz i w ogóle do niczego to nie pasuje, ale gdyby w Polsce było choć jedno miasto tego typu, byłoby one wielką atrakcją turystyczną i przyjeżdżaliby ten właśnie kicz oglądać ludzie z całej Polski. W tym hotelu znajduje się nasz pokój właśnie gdzieś tam na 24 piętrze, czyli ostatnim. Tuż naprzeciwko znajduje się park ludowy, pięknie podświetlony. I zobaczcie, jest 5 stopni mrozu w tej chwili. Pomimo tego ludziom nie przeszkadza, żeby poruszać się. Jest dzisiaj niedzielny wieczór. Wszyscy sobie tańczą. Gra sobie tutaj skoczna muzyka, młodsi, starsi, tańce synchroniczne, no coś pięknego. Już ja widzę, jak polska młodzież i emeryci wspólnie pląsają do disco polo, o tak sobie po prostu w parku, no. I tych grupek jest tutaj naprawdę bardzo dużo. I to nie są influencerzy, to są raczej po prostu mieszkańcy tego miasta. Sam park wygląda, jakby były jakieś święta, ale nie są, po prostu to jest taka typowa jego sceneria. Tutaj kolejna grupka sobie tańcuje.
Widać, że trenują, bo im nawet to wychodzi. Ale zobaczcie, niedzielny wieczór i to wszystko dzieje się na trzeźwo. Tu nikt nie jest pijany, nie gra żaden słynny zespół disco polo czy kino polo w tym przypadku. Ci ludzie po prostu chcą radośnie, wspólnie spędzić czas. A Polacy co w tym czasie mówią? No, jest 5 stopni mrozu, za zimno, nigdzie nie wychodzę, wolę sobie wypić piwo przed telewizorem. A czy nie lepiej właśnie byłoby tak spędzić niedzielny wieczór, zamiast gapić się w ekran, oglądając durnowate seriale i propagandę mainstreamu? Oni się troszkę poruszają, zintegrują, pobawią i dzięki temu będą zdrowsi. Wszyscy wiemy, że ruch to zdrowie i Chińczycy wiedzą to chyba najlepiej na świecie, bo oni już dzień zaczynają od aktywności fizycznej, ćwiczą sobie w parku, niezależnie jaka jest pogoda, jaka jest temperatura, ćwiczą sobie wieczorem, tak jak widzicie teraz i to mi się właśnie podoba. A w Polsce kolejki do lekarzy, wszyscy narzekają, że tu ich boli, tam ich szczyka, a może właśnie trzeba byłoby się wziąć za siebie i trochę poruszać. Odciążylibyśmy ZUS, odciążylibyśmy lekarzy wiecznie zapracowanych, którzy na nic nigdy nie mają czasu i każdy czułby się lepiej, zdrowiej i życie byłoby wtedy piękniejsze. Tutaj ćwiczy sobie kolejna grupa, mają jakieś układy. Widać, że to nie jest pierwszy ich taniec. Bo naprawdę im się to całkiem nieźle zgrywa. No i zobaczcie, emeryci tańczą sobie razem z wnukami. Pięknie. Miasto zainwestowało tutaj mocno w przestrzeń miejską, aby właśnie przyciągnąć influencerów. Dziś nie widzę ich tutaj na razie, bo jest chyba po prostu za zimno. Nie? Pewnie nadają z tych apartamentów, które są specjalnie skonstruowane właśnie pod tego typu praktyki. I skąd to się wszystko tutaj wzięło? A no właśnie nie ma jakiegoś takiego głębszego powodu, dlaczego akurat tu przyjeżdżają chińscy influencerzy. Chyba przyciągnęły ich te dekoracje. I to zaczęło się napędzać samoistnie, gdyż miasto, widząc promocję, jaką dają temu miejscu influencerzy, zaczęło robić coraz więcej tego typu scenografii. Po prostu to jest efekt śnieżnej kuli. Influencerzy też są dotowani przez miejscowe władze. Mogą oni otrzymać tutaj darmowe apartamenty, zwroty kosztów podróży, czy nawet pieniądze na pobyt tutaj, żeby tylko oznaczyć to miasto w mediach społecznościowych chińskich. Dzięki temu zrobić promocję, przyciągnąć tutaj kolejnych turystów. A turyści tutaj przyjeżdżają. Widać, że to miasto jest mocno nastawione na turystykę. Nie tylko chińską. Przyjeżdża tutaj masa ludzi z Korei Południowej, dlatego że jest to autonomiczny region koreański, więc no, Koreańczycy przyjeżdżają tutaj jak do siebie. Czują się jak u siebie. Mają tutaj restauracje koreańskie, mogą porozmawiać w swoim języku. Też stawiają tutaj, widzę, mocno na Rosjan, bo jest mnóstwo sklepów z artykułami rosyjskimi. Szyldy są po rosyjsku. Jak na razie żadnego Rosjanina nie spotkałem, ale muszą tu przyjeżdżać, skoro jest asortyment dla nich tutaj przygotowany. Chińczycy przodują na świecie pod względem wszelkich statystyk, jeżeli chodzi o media społecznościowe, spędzany tam czas, liczba streamów i tak dalej. Technologicznie są dużo bardziej zaawansowani niż to, z czego my korzystamy, czyli Facebooki, Instagramy i tak dalej. No TikTok jest przecież chiński, aczkolwiek w Chinach TikToka nie ma. Jest tutaj taka inna wersja TikToka, specjalnie na Chiny, a ten, z którego my korzystamy i ogłupia on na co dzień społeczeństwa zachodnie, nie jest tutaj dostępny. Czyli dbają po prostu o dobrostan umysłowy swych obywateli, żeby do końca nie zgłupieli, jak to się dzieje właśnie teraz w zachodnim świecie ogólnie całym. Jest bardzo zimno, czas więc przetestować lokalny alkohol. Wódka komunistyczna z czerwoną gwiazdą, 56 V. Zobaczymy, co to jest warte. Śmierdzi nijak, nie? Czyli jak to wszystko ich. Miodo na myszach, ale w takie zimno ujdzie. Influencerzy z całych Chin i Korei Południowej zjeżdżają się do tego miejsca, aby nadawać streamy. Na tych streamach jedzą, piją, gadają głupoty, bądź śpiewają jakieś różne swoje piosenki, bądź piosenki z czyjegoś repertuaru. Ale dlaczego akurat tutaj? Ja może do końca tego nie rozumiem, wy może też nie zrozumiecie, ale w Chinach jest tak,
że dobre tło gwarantuje dobrą oglądalność oraz wpływy z tego tytułu. O ile nie chodzi tutaj o reklamy, ale chodzi o sponsorów oraz datki od widzów. I ponoć, jeżeli nadajesz na jakimś ciekawym tle, tak, twój live, pomimo że nadawałbyś to samo pierdolamento z własnego pokoju, zyskuje na prestiżu. No i tutaj przyjeżdżając do takiego miasta, mamy tej scenografii naprawdę od groma. Możemy tutaj siedzieć miesiącami i codziennie nadawać z innego miejsca, nawet z tego samego, tylko pod innym kątem i to będzie wyglądało zupełnie inaczej. To miasto nie jest tak popularne jak Szanghaj czy Pekin, miejsca, które znają wszyscy na świecie. Stąd przyjeżdża tutaj niewielu turystów, a ceny noclegów, życia są dużo tańsze. Ja za pokój płacę tutaj 100 zł za dobę, ten, który widzieliście w tym materiale, ale można sobie bez problemu wynająć też coś w miarę przyzwoitego za 50 zł za dobę. Koszta życia też nie są tu wysokie. Porządny obiad można zjeść za 20 zł. Taki początkujący influencer przyjeżdża sobie właśnie do takiego miejsca, bo nie stać go, żeby siedzieć w takim Szanghaju, czy nie daj Boże w Hongkongu, czy Makao, gdzie koszta życia są naprawdę wysokie. I tutaj właśnie wzdłuż rzeki, która przecina miasto, władze stworzyły tak zwaną ścianę influencerów. Czyli budynki, które tutaj były, zostały podświetlone LEDami na wszelkie kolory tęczy. Mosty, jakieś różne instalacje, ścianki do zdjęć i tak dalej. Do tego piękna promenada po obu stronach rzeki. To wszystko sprawia, że to miasto nabiera takiego futurystycznego wyglądu. Jednym się to będzie podobać, innym nie. Na filmie może nie robi to takiego wrażenia jak na żywo, naprawdę, bo sam wcześniej to oglądałem, jednak naprawdę robi to wrażenie. Jako że teraz jest mróz, już jest chyba, nie wiem, koło dychy mrozu, tak nie ma tutaj nikogo. Przechadzają się pojedyncze osoby, ale gdy jest tutaj ciepło, nadbrzeże zapełnia się influencerami, którzy rozstawiają tutaj swój sprzęt, głównie telefony na tyczkach i streamują, mając w tle właśnie te migoczące budynki. Można sobie tutaj zadać pytanie, po co to wszystko? Komu to jest potrzebne i co to wnosi dla społeczeństwa? Ano nic, bo ci streamujący ludzie zazwyczaj streamują o niczym. Śpiewają piosenki, jedzą na wizji albo pierdzielą głupoty. Ja przynajmniej pokazuję wam jakieś dziwactwa, które są na tym świecie i których być może nigdy w życiu byście nie zobaczyli sami, a dzięki temu macie okazję zobaczyć te wszystkie głupoty, nie ruszając się z fotela. Aczkolwiek nie wiem, co wnosi dla świata, jaką korzyść przynosi jedzenie na wizji. Dzięki temu, że ten region jest wielokulturowy, mieszka tutaj wielu Koreańczyków, możemy popróbować sobie tutaj koreańskiej kuchni, nie wyjeżdżając do Korei. Knajpy są naprawdę świetne, nie są zatłoczone, dużo jest też całodobowych i wszędzie można sobie wypić piwko. Tutaj widzę, dania są spokojnie poniżej 20 zł. Naprawdę zjemy taką porządną misę z zupy koreańskiej albo jakieś danie z ryżem. Jest też wiele lokali czynnych 2-4 na dobę, oferujących alkohol, jakąś rozrywkę. No i to miasto jest czyste, jest bardzo czyste, aż jest to takie dziwne trochę. Sklep koreański z koreańskimi produktami. Też w tym mieście odbywa się wiele koncertów gwiazd K-popu. Przyjeżdżają tutaj właśnie fani też K-popu robić swoje streamy, live'y. I mogłoby się wydawać, że w Chinach te budynki mieszkalne są jakby siekierą wyczesane z jakiegoś betonu. Tak nie. Tutaj są naprawdę ciekawe formy architektoniczne i nie tylko tych budynków położonych w centrum, ale jakichś nowych nawet osiedli, bloków mieszkalnych, które tutaj się budują w okolicy. To naprawdę oryginalne, fantazyjne formy. Dbają, żeby była ta estetyka, żeby to wszystko nie wyglądało jak tu kolejne szare blokowisko, jakieś miasto duchów, chów klatkowych. Więc już te czasy takich szarych, smutnych Chin się skończyły. Pamiętam, jak byłem tutaj pierwszy raz, znaczy nie w tym miejscu, ale ogólnie w Chinach 10 lat temu, to
rzeczywistość wyglądała troszkę inaczej. No a dziś, po czasach zarazy, no to jestem zaskoczony. I też co ciekawe, nie widać tutaj w ogóle, jakby to mówić, śladów zarazy. Zobaczcie, ludzie chodzą bez masek. Wszystkie lokale są otwarte, nie ma jakichś pustostanów do wynajęcia. Coś, co jest charakterystyczne dla wielu krajów, które przesadziły z obostrzeniami, w tym Polski. Inflacja nie poszła tu jakoś też mocno do góry, pomimo że Chiny były jednym z takich najbardziej zamkniętych tutaj krajów restrykcyjnie. Ale jednak szybko z tego wyszli, poradzili sobie. Gospodarka działa, każdy tutaj ma jakiś biznes, każdy jakoś tam zarabia. I chciałoby się rzec, mają rozmach. No to, co oni zrobili z tym miastem, jestem pod wrażeniem. Nie wiem, sami napiszcie, co o tym sądzicie, bo ja już nawet nie mam pomysłu, jak to skomentować. No, budzi mnie piękna, mroźna pogoda i jakieś dźwięki propagandowych melodii. O, ja cię szpierdzielę. Na dole jest szkoła. No i coś takiego było w Polsce też za komuny, kiedy to tydzień rozpoczynał się apelem propagandowym. I oni tutaj dalej to mają, zobaczcie. Całą szkołę ustawiono jak żołnierzy w rzędach na boisku. Puszczają jakieś propagandowe piosenki i odbywają się przemówienia. Uczniowie też coś tutaj czytają. No niesamowite. Tu jest ład i porządek. W dzień babuszki przyjeżdżają sprzedawać tutaj świeże owoce, warzywa. W Yanji znajduje się właśnie taki park kulturalny koreański. Zajmuje on kilkadziesiąt hektarów i są tutaj stworzone różne strefy ukazujące życie na koreańskiej prowincji. Oczywiście są to takie rekonstrukcje budynków, nie jest to prawdziwa wioska, ale możemy zobaczyć, jak to kiedyś wyglądało właśnie w obu Koreach. I tutaj mamy dwie takie influencerki, które wykupiły sobie właśnie, wypożyczyły takie eleganckie suknie. Jest to bardzo popularne, bo przy tym parku, tak widzę, że wszystkie tutaj sklepy usługowe oferują właśnie wynajem sukni i fotosesje. I to jest główny biznes. Tutaj na tej ulicy jest chyba kilkanaście takich sklepów co najmniej. Chętnie by się pogadało z takimi gejszami, no ale niestety bariera językowa tutaj przeciwdziała. I to widzę i młodsze dziewczyny, i starsze, tu matka z córką ewidentnie. Jest tutaj też pokaźna strefa food trucków. Niestety wszystkie są dziś zamknięte, bo nie ma teraz sezonu turystycznego. Ale zobaczcie, jakie to są w ogóle fantazyjne wozy. W Polsce to jakieś poprzerabiane stare busy dostawcze z reguły, a tutaj każdy jest inny. Każdy ma jakąś swoją po prostu tożsamość ciekawą. Można tu zakosztować koreańskiej kuchni. Wybór jest naprawdę spory, więc zanim ruszymy do parku, trzeba coś zjeść. Skorzystaliśmy z możliwości nałożenia jedzenia samemu. Na szczęście jest taka opcja, więc nie trzeba rozszyfrowywać, co to są za dania. Duży wybór warzyw, jakichś mięs. No ale nawet gdybyśmy skorzystali z menu, to nie jest tutaj drogo. Dostaliśmy menu po rusku. No i z tego, co tutaj widać, to jakieś tam podstawowe dania kosztują około 15 zł, nawet poniżej. Coś tam zjemy, taka duża jakaś tutaj zupa jest za 35 zł i to w zasadzie jest najdroższe danie. Większość dań to jest koszt od 10 do 20 zł i za te pieniądze naprawdę solidnie można się najeść. Kolejny test chińskiego piwa, tym razem Bingchuan, takie górskie, syberyjskie, bardzo dobre, polecam, smakuje mi niesamowicie. Za 2 obiady i duże piwo 600 ml zapłaciliśmy, uwaga, 22 zł. Chyba polubię się z Chinami na dłużej. Te zakłady mają naprawdę setki strojów do wyborów. Tutaj możemy się ubrać w różne epoki, w różne rejony koreańskie. Niesamowite. I chętnych nie brakuje. Tutaj ciągle widzę, pomimo że jest mróz, bo jest teraz na minusie kilka stopni, odczuwalna jest ponoć -10, nie brakuje naprawdę chętnych, żeby wynajmować te stroje i się fotografować. No a klimat nie jest dzisiaj za ciekawy, bo to wszystko tak wygląda posępnie trochę. Nie ma jeszcze liści, nie ma kwiatów, także co tutaj musi się dziać, kiedy jest
lato, kiedy jest szczyt sezonu turystycznego. No niesamowite. O, wynajem takiej sukni kosztuje 400 juanów, czyli ponad 200 zł. No to tanio nie jest. No ale czego się nie robi dla zdjęć? Jako że jest tutaj bardzo duże zagęszczenie influencerów na kilometr, tak wszędzie są automaty, w których możemy wynająć powerbanki. Wszystkie restauracje też to oferują, no bo wiadomo, instagramerom wiecznie brakuje tej baterii w telefonach. Oprócz sukni widzę, że jeszcze robiony jest od razu profesjonalny makijaż do tego. Są też kabiny do robienia tutaj selfie. Jest też fryzjer, który ułoży nam fryzurę w starokoreańskim stylu. Bilet do skansenu kosztuje 30 juanów, czyli jakieś 16-17 zł. Szkoda, że dziś akurat nie ma liści, nie ma żadnych kwiatów kwitnących. Widzę, że to wszystko jest nocą też podświetlone. Jest to czynne do 20, więc musi to fajnie wyglądać. Raczej to jest studio fotograficzno-filmowe niż typowy skansen. No ale zobaczymy. W Polsce nie było mi dane zobaczyć śniegu w tym roku, to chociaż nacieszę się nim. Gdzie to ja jestem? W Korei czy w Chinach? Już sam nie wiem po tym, co widzę tutaj dookoła. Dobrze, że w Polsce skanseny prezentujące starą wieś pełnią jeszcze funkcję kulturalną, ale wszystko wskazuje, że my też idziemy właśnie w tą stronę, że niedługo będą wynajmować stroje tu ludowe i będą się dziewczyny fotografować i nikogo nie będzie interesowała stara kultura, tylko po prostu foty na różne portale społecznościowe. Jest to straszne. Tu przeraża mnie ten trend. No fajne zdjęcie można sobie tutaj zrobić, ale co za dużo to niezdrowo. Zdjęcia można też robić we wnętrzach budynków, które są przygotowane, stylizowane od razu na właśnie te stare, ale zauważcie na sufit, że są tutaj lampy, które nam zapewnią odpowiednie oświetlenie do zdjęć. Więc wszystko jest tutaj naprawdę przemyślane pod kątem zdjęć. Tylko i wyłącznie. Te sprzęty raczej nie są zabytkowe, tylko jest to wszystko nowe i skonstruowane na potrzeby social mediów. Że tego typu skansen na pewno nie jest dla turysty takiego jak my, który przyjedzie z Europy, bo tu naprawdę nie ma co oglądać. Wszystkie te wnętrza są zamienione na tła do zdjęć, są tam jakieś kawiarnie. No, siłą rzeczy można by było tutaj próbować doświadczyć troszkę kultury koreańskiej, ale te dziwne pozy, które tu są przybierane dookoła, troszeczkę odbierają autentyczność tych doświadczeń. No i w środku są wszędzie jakieś też sklepiki z pamiątkami, wypożyczalnie powerbanków i tak dalej. I można tutaj też się fotografować w różnych scenariach. Tutaj sobie dziewczynki robią zdjęcia w strojach koreańskich. To nie jest w sumie jakieś tam mocno szkodliwe. Chiny wydały walkę instagramerom, przepraszam, nie instagramerom, bo tu oczywiście nie ma tego portalu. Chiny wydały walkę influencerom, którzy obnoszą się bogactwem. I to mi się akurat bardzo podoba. Powinno to być też wprowadzone na rynku europejskim i polskim w szczególności. Wszyscy na pewno kojarzą osobników, którzy emanują niepotrzebnie nadmiarem pieniędzy w internecie, których zwykle tak naprawdę nie mają, tylko udają, że mają i deprawują tym młodzież, wpędzając w depresję, bo wtedy każdy chce mieć dużo pieniędzy, mieć łatwe życie, tak jak jego idol z internetu, co wszystko jest z reguły fałszem i obłudą. Dodatkowo są to też zwykle osoby, które naciągają też na jakieś różne piramidy finansowe, na pseudoinwestycje, sprzedają po prostu marzenia. I Chiny właśnie wydały walkę z tą całą patologią. Chiński odpowiednik TikToka, czyli taka aplikacja Douyin, zablokowała konta popularnych twórców, którzy właśnie szastali pieniędzmi w internecie. Pokazywali drogie samochody, gotówkę, jakieś tam luksusowe wakacje i tak dalej. I właśnie usunięto takich pseudo-influencerów z sieci, zablokowano im konta i to mi się podoba. Tak powinny postąpić wszystkie państwa na świecie, bo tak naprawdę takie treści nie wnoszą nic, a tylko przysparzają depresji młodzieży, która też chciałaby tak żyć. No i później co? Robić nie ma komu. Mamy taki efekt, że jak dzisiaj poszlibyśmy do szkoły podstawowej i zapytali dzieci w klasie, kim chcą zostać. Tak kiedyś dzieci mówiły, chcą zostać strażakiem, policjantem, lekarzem, prawnikiem. Dziś
99% odpowie, że chce zostać tiktokerem, youtuberem, czyli zarabiać łatwy hajs. Oczywiście też nie ma nic w tym złego, bo przecież jest to zawód XXI wieku, ale chodzi o to, żeby przekazywać jakieś istotne treści, które będą miały jakikolwiek pożytek dla kogoś. No a jeżeli ktoś obnosi się, jaki to on jest po prostu tylko bogaty, drogimi forami, no nie wiem, ja tutaj może jestem zacofany, ale ja nie widzę żadnych treści, które to wnosi do czyjegokolwiek życia poza frustracją i depresją. Ja akurat mam na to, jak to się mówi, wyjebane, nie oglądam nawet tego typu rzeczy, bo mnie to nie interesuje, ale wiele osób nawet z mego otoczenia wiem, że to ogląda i później zazdrości. I na siłę chce dorównać rzeczom, które zobaczyło w internecie, które w większości też są wykreowane sztucznie, bo można łatwo za niewielkie pieniądze też wykreować się na bogatą osobę, ale tylko w internecie. Bogatą w internecie, ubogą umysłowo. No i dochodzi do właśnie takich patologii, tak jak chiński influencer Wang Hung Wang, który był znany z udostępniania swoich zdjęć z torebkami Hermesa. I tu zaznaczam, chłopak z torebkami damskimi Hermesa, bardzo drogiej firmy. Te torebki kosztują po kilka tysięcy euro co najmniej. Obnosił się też, jakoby był niby posiadaczem sportowych samochodów i 7 apartamentów w Pekinie. Zawsze też w swych filmach twierdził, że on nigdy nie wychodzi z domu w stroju, który jest warty mniej niż 10 milionów juanów, czyli to jest ponad 5 milionów złotych. Wyobrażacie sobie, żeby gówniarz 20-letni nosił 5 milionów złotych na sobie? No ja nawet nie wiem, ile to kilogramów złota trzeba mieć na sobie. I na szczęście tego typu patologie Chiny zablokowały. Zauważcie, że tutaj też nie ma TikToka. Ten ich odpowiednik chiński Douyin jest ocenzurowany. Tam nie można sobie takich głupot publikować właśnie jak na tej wersji przeznaczonej dla Zachodu. Chiny jakie są, takie są. U nas media różnie przedstawiają ten kraj, ale trzeba im przyznać, że zaczęli dbać o swoich obywateli. Ktoś wreszcie dostrzegł, że jest problem, gdyż młodzi ludzie nie chcą się edukować. Na rynku zaczęło brakować inżynierów, ludzi wyspecjalizowanych w różnych sektorach gospodarki, dlatego że właśnie młodzież nie garnie się do nauki, dlatego że wszyscy chcą być influencerami i zarabiać w mediach społecznościowych. Zaczęło więc brakować kadr, które zastępowałyby osoby odchodzące na emeryturę. Rząd wydał więc walkę z influencerami, którzy propagują negatywne wzorce. Oczywiście nie można zakazać wszystkim tego sposobu, ale są pewne odmiany pato-influencerów, które nie wnoszą do takiego życia nic. O, i tutaj nawet wynajmują lisy do zdjęć. Możemy sobie tutaj wynająć do zdjęć psa, który wygląda jak panda, oraz lisa, białego lisa polarnego. Chiny wprowadziły też prawo, że każdy influencer, który ma ponad 1 milion obserwujących tych followersów, musi upublicznić swoje dane. No bo ludzie myślą, że w internecie będą anonimowi, będą grali kogo chcą. No i tutaj też wielu osobom to nie odpowiada. Stąd kombinują, żeby nie przekraczać tego 1 miliona, usuwają tych fanów, blokują. Jakby mało było zdjęć w strojach koreańskich, tak są jeszcze takie budki, fotokioski. I tu możemy sobie porobić kolejne foty. Tutaj w pomarańczowej kabinie robimy sobie zdjęcia, a tutaj mamy od razu komputer. Wybieramy, co tam wydrukować, można przykadrować, dodać jakieś emotikonki, nie wiadomo co i tak dalej, a jest nawet język angielski. 2 zdjęcia kosztują 35 juanów. Udało mi się jednak znaleźć jedną w miarę autentyczną rzecz. Tutaj dziewczyna gra sobie na jakimś instrumencie starodawnym chińskim w oknie. Piękna melodia. Jeżeli szukacie więc jakiegoś autentyzmu w Yanji, jeżeli chodzi o kulturę koreańską, to na pewno nie w tym skansenie, gdyż tutaj wszystko jest tak sztuczne, jak te gejsze, które pozują sobie do zdjęć. Miejsce ma coś w sobie z tego uroku, ale ci wszyscy ludzie, którzy tutaj pozują, naprawdę odbierają wszelki autentyzm temu miejscu. Ale przynajmniej miejscowi faceci mają robotę, bo potrzeba tutaj setki fotografów każdego dnia. Coś sobie przynajmniej chłopaki tutaj zarobią.
Też bym pewnie tutaj mógł nałapać parę klientek i pocykać im foty. Wracamy do miasta, a tu w parku impreza. Zobaczcie, jak spędzają poniedziałek emeryci. W ogóle patrzą się tutaj na zachodniego turystę jak za kosmita w tym parku, ale nie ma się co dziwić, chyba często tutaj nie docierają tacy jak ja. W mieście też na każdym kroku mamy bezpłatne publiczne toalety. Są one czyste. No nie ma tam papieru toaletowego, bo oni nie używają, ale ogólnie jest czysto i za darmo. I w zasadzie to chyba tylko Europa jest takim miejscem na świecie, gdzie te kible są płatne. Zwłaszcza w Polsce. Powinni ludzie normalnie robić na znak protestu na ulicę. To dziura w podłodze. O, tak po prostu. O papierze toaletowym zapomnijcie, więc lepiej mieć swój. I tutaj jest jeszcze jedna taka normalna, co się rzadko zdarza w miejscach publicznych, ale też trafiałem na takie toalety publiczne, na przykład w galeriach handlowych, że nie było kabin, tylko po prostu rząd dziur obok siebie i wtedy facet obok faceta sobie siedzi, nie ma żadnej prywatności. Więc no, takie rzeczy jeszcze też znajdziemy w Chinach. Im to nie przeszkadza. Nie ma tutaj za wiele światowych sieciówek, ale udało mi się znaleźć chińską wersję KFC. Chińczycy nie pokochali amerykańskich fast foodów, tak jak zrobili to Europejczycy. I tutaj naprawdę bardzo mało jest tych McDonaldów, KFC, a nawet jeśli są, to raczej świecą pustkami. Nie ma takich kolejek jak w Polsce, że w każdej galerii po prostu są tłumy do tych McDonaldów. Tutaj oni wiedzą, że to jest syf i wolą jeść swoje zdrowe jedzenie. A co do samochodów, to zdziwił mnie fakt, że jeździ tutaj mniej samochodów produkcji krajowej chińskiej niż zachodnich marek. No i wschodnich, bo królują tutaj auta niemieckie oraz japońskie. Jest mnóstwo Volkswagenów, Audi. Można sobie pooglądać tutaj chińskie fury. Bardzo ciekawy taki perłowy lakier metaliczny. Nawet nie wiem, co to jest za marka, no ale opony Michelin. Parkowy fryzjer. Zajrzymy jeszcze do chińskiej galerii handlowej. Zobaczymy, jak tutaj ubierają się ci wszyscy celebryci. Wejście jak w ogóle do jakiegoś namiotu wojskowego. Czuję się, jakbym wchodził bardziej do miejsca kwarantanny niż do galerii handlowej. Ale zobaczymy, co tam się kryje za tymi drzwiami. Kurde, ile tych kotar. O proszę. No a tutaj cuda na kiju. Różne produkty spożywcze. No i tu można się świeżo zaopatrzyć właśnie. O, takie nawet rzeczy, że nie mam pojęcia, co to w ogóle jest. Jakieś różne kiełki, różne chwasty, różne liście. Tu mamy suszone rybki. Kapusta chyba, to jest zgniła kapusta. O, to wszystko jest jakby takie zmrożone może, przemrożone przez ten mróz tutejszy. Tak, to są jakieś nadgniłe kapusty, takie chyba piklowane. Papryki, liście winogron. No, oni mają takie specyficzne podejście do smaku, więc różne produkty można kupić dziwne na chińskim targu. No ale świeże warzywa, no na tym się opiera ta kuchnia i to mi się akurat bardzo podoba, bo można tutaj naprawdę smacznie sobie zjeść i zdrowo. No i co ważne, oni nawet jakiś przypraw używają, więc to ma smak. O, mają tutaj nawet smardzle, czyli te bardzo drogie u nas grzyby, które są pod ochroną, plus jakieś różne dziwne inne. Możemy sobie kupić też ruską czekoladę tutaj, o, na przykład z Kremlem. Do granicy rosyjskiej jest niedaleko, nawet cara I Mikołaja czy Napoleona. O proszę. I tu możemy sobie taką czekoladę kupić z towarzyszem Stalinem, Leninem. No nieźle, nieźle.
Kiedyś u nas bardzo popularny korzeń żeńszenia w zalewie, dzisiaj już wyparty na rzecz pigułek chemicznych, a tutaj nadal tego używa się codziennie do wzmocnienia organizmu. Sztuczna truskawka, no wygląda ona jak z plastiku. W sklepie oferującym produkty z Korei oraz Rosji zakupiłem sobie wino. Wino z żeńszenia, produkcji koreańskiej, ale zobaczcie ile ma tutaj wino, 52%. Kosztowało to 6 zł, jest korzeń żeńszenia malutki. No i takie wino, jak się walnie, to się od razu robi cieplej. Normalnie bym tego nie pił, ale że jest minus 10, to nie mam wyjścia. Jak wrażenia? okropne to jest. Powiem wam, że denaturat nasz polski przy tym czymś to jest ekskluzywnym trunkiem, naprawdę. Czegoś gorszego w życiu nie piłem niż to. To jest ohydne. Ale ponoć lekarstwo zawsze musi smakować źle. I to by mogło tłumaczyć. Ważne, że kopie, rozgrzewa i leczy. Także zakupiłem sobie piwo koreańskie, ale jako, że nie znał hieroglifów koreańskich, okazało się, że to nie jest piwo, tylko oranżada. Jest bardzo dobre, ale nie o to mi chodziło, więc spróbuję jeszcze piwa miejscowego Yangji Beer. Piwo, które jest tutaj produkowane. I takie piwko w barze kosztuje 6 zł w pięknej restauracji koreańskiej, a taka oranżada 3 zł. No, piwo jest bardzo dobre. Muszę przyznać, że świetne. Jest to piwo pszeniczne, nie ryżowe jak wiele chińskich. No i chyba zostanę z chińskimi piwami na dłużej, bo naprawdę widzę, że nie stawiają na masówkę, tylko został stary smak piwa. Tak piwo powinno właśnie smakować. Zdrowia. W knajpie do piwa dostaliśmy gratis zakąskę. Takie małe mandarynki, pomidorki i jakieś suszone przekąski. Takie chipsy, chrupki, czy nie wiem jak to nazwać. Akurat już jesteśmy po jednym obiedzie, ale to jest właśnie typowa taka knajpa koreańska. Tutaj podają żarcie. Za piwo i oranżadę zapłaciłem niecałe 10 zł. Do tego poprosiłem o gorącą herbatę. Dostaliśmy cały czajnik zielonej, pysznej herbaty. Dodatkowo zakąski, te, które widzieliście. A kiedy przyszło do płacenia, okazało się, że właśnie herbata i zakąski były gratis. I zobaczcie, to jest podejście do klienta. A w Polsce nawet za taką malutką porcyjkę keczupu skasują nas 5 zł. Czy za jakąś śmietanę do pierogów. A co? Niech płaci! Polak jest przecież bogaty. Tutaj jednak inaczej się podchodzi do tego wszystkiego. I to aż dzień staje się lepszy po takich małych gestach. Telewizja, media europejskie, amerykańskie pokazują nam obraz Chin jako zacofanego kraju, biednych, szarych i przygnębionych ludzi. Kiedy znów rzeczywistość okazuje się zupełnie inna niż w telewizji. Dziś Chiny nie są tym samym państwem, którym były jeszcze nawet 10 lat temu. Pierwszy raz byłem w Chinach właśnie w 2015 roku, to chyba było, i wtedy faktycznie to społeczeństwo odstawało mocno od europejskiego pod względem stylu bycia, ubierania się, zachowania. Dziś przez te 10 lat mogę stwierdzić, że to wszystko bardzo szybko poszło do przodu i w wielu aspektach przegonili już Europę i my prędko tej zapaści nie odrobimy, bo już w niektórych dziedzinach oni naprawdę pozostają niedoścignieni, tak jak w dziedzinach nowych technologii. My się zastanawiamy teraz, czy budować CPK, czy wybudować jakąś tam linię kolejową. Tu się nikt nad tym nie zastanawia. Tu się robi, tu się działa, tu się buduje. Jak myślicie, że streamerami są tylko młodzi? Tak nie. Zobaczcie tutaj, jak dziadek reżyseruje TikToki. Ale to już historia na kolejną opowieść. Dziękuję za dotrwanie do końca filmu, a w kolejnym pokażę wam, jak się bawią chińscy emeryci.
Jednym słowem, Ciechocinek może się schować. A teraz możesz się podzielić swoimi wrażeniami i spostrzeżeniami w komentarzu, a jeśli masz jakieś pytania, to wal śmiało, bo chętnie na nie odpowiem. Nie zapomnij zostawić też łapki w górę dla zasięgu. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!